Porte du Berry. Un homme est là, cheveux longs et poignets d'amour, manteau brun et barbe hirsute, lunettes au vert teinté et tote bag promotionnel, assis sur un banc ferraillé. C'est un banc assez grand qui peut accueillir encore 5 ou 6 gros culs comme le sien. Mobilier anti-SDF, le charme du banc est rompu par d'innocents accoudoirs en fer gris qui empêchent l'allongement des clochards en quête de sommeil, grands rêveurs désireux d'un sommier de fortune. Ce ne sera pas ce banc, ce ne sera pas ici car ce banc les déteste, ou bien celui qui l'a conçu, ou celui qui l'a installé, et tous ceux qui ne s'en sont pas révoltés les détestent, qui voudraient que les bancs ne soient jamais les lits des pauvres. Sans doute ont-ils soin de se scandaliser de tant d'inconfort, en leur proposant des cartons moelleux et des pavés plus doux, un bitume plus tendre pour leurs dos et leurs nuits, mais plus loin de nos yeux. Un homme est là, assis, très seul, sur le banc déjà seul. Qui remonte, c'est la grande avenue routière. Je veux dire de la route et du bitume, pas du tout des pavés et des piétons. Non, des bagnoles et des moteurs, des odeurs de cylindres et des cyclistes fous, des motards sans instinct, des chauffards sans patience, et des feux tricolores tous les 50 mètres. Le banc fait face à ça, au balai des gens pressés qui chevauchent leurs ferrailles, et tous ces cavaliers, du taxi paladin au plus preux fourgon de livraison, font un boucan de fanfares bouffonnes, qui amuse ce pecno sur son trône mopiteux. Ça n'en finit pas de poète-poète pour un oui, repoète-poète pour un non. Ça klaxonne à donf dès qu'un vélo déraille, dès qu'un motard traînasse, dès qu'un piéton traverse, dès que l'insignifiant mouvement du volant fait l'effet papillon sur tel écart de voie, tel plein phare mérité, de plein jour comme dans l'obscurité. Ça fait le raffut qu'il faut pour se croire à la ville. Il faut bien ce vacarme, il vaut bien ce théâtre. Mais tout ce spectacle grandiose, la quotidienne extravagance de la pantalonnade permanente, du carnaval grotesque et non moins contrarié, n'a qu'un petit public. Lilliputien le spectateur de ça. C'est lui, mal fringué sur le banc, qui juge les acteurs qui n'ont pas de talent, la pièce répétitive et pourtant fascinante qui se reflète dans le teinté rose de ses lunettes carrées. Avec un stylo bic à moitié grignoté, sur un carnet volé d'une marque repère, il tire un joli trait chaque fois que devant lui sonne un cheval de tôle.